Anao io Sava pro, manolotra ao anao. Ke karaha zegny izy fahazoazonao donc resaka iny fa andra ty fa mandeha tegna efa karaha anao mba tsy nandeha l'école Sako sy nandeha nianatsako nagnino ko e nagnino koa efa mpianatra anao venjana baolina tsy manininina kory zegny fononao isan'andro zala ino koa raha tsy andehananao andra zay fa tokony afa l'école agny anao andra fa amizao tata tena tsy manininina be ny za mpampianatra tata fa resaka neuf foana nyteneniny nefo eza koa manao de ohatra matoa izy mpampianatra zegny afa ao edy fianarana nataony nilaligniny na viany nandeha nampianatra anao za zao nianatra tamin'ny tany latsinainy de resaka 3x3 9 de napitson'inzay misy an'izany hoe 3 plus 6 9 de napitson'inzay izy mbola hoe ozy izy hoe 12 moins 3 9 sady mandanga be mihitsy izy tsy manininina 12 moins 3 ou 9 tsy marina mihitsy izy mandanga be mihitsy zato misy an'izany maro fora volagniny saiky ty 3 fois 3 9 6 plus 3 9 12 moins 3 on 9 resaka 9 ko zegny andeha ndaniako vola andeha nifako ekolazinao soriano anao tsy nandeha nianatra zany koa zay koa sady aleo fo e mba tsy lany vola amin'ny ekolazy koa nizy amizegny azafady zokona so mijabajaboka mikoragna anandre fa mpampianatra anjare zay reo maheo e satria mary ity baka mbane baka anao mba voe nefa ne ala mary sitroko mba mahe mpampianatra karaha zegny aminao ma izy any fa samy mianatra zany kanao fa zidy sahera lovontsya mba eritrerety edy lundi 9 mardi 9 mercredi 9 fondendaniako vola ambilafo zaniko ato e sady za mba tsy lany vola ny ekolazy marigny anao mba vo e mampianatra zaniko anao angy ampampianatra agny mba mianatra ko agny mianatra izy raha ianarana akao 5 plus 4 9 10 moins 1 9